Giardini per 10 euro finisce un palettone senza mani Dai Gioffi! Attacca! Vai si prepara Grazie Il nostro Gioffi Gioffi, tocca il nome del telefono e tu la puoi eh Gioffi Gioffi Dai Gioffi Dai Gioffi! Vado Gioffi, ti pago anch'io 10 euro anche più? Sì, spendi Dica Lo attenta signori Vai Gioffi, vai Gioffi Dai che buono, vero Gioffi, continua Ma per davvero lo sta mangiando? Certo che lo sta mangiando per davvero, mi hanno detto oltre Facci vedere quello che hai in bocca, soffri Adesso cerca di fare la bocconata più rossa possibile Apri La bocconata più grossa, frego! Puoi stringerla con le mani anche se vuoi Sembra la prostitina Ci siamo signori, ci siamo signori la bocconata più grossa possibile Che schifo Che schifo Che schifo Con la lingua Con la bocca con i cani Bravo Bravo Gioffi Bravo Gioffi, bravo Quella è il piatto Eh vabbè, quella va bene Eh vabbè, quella va bene Altri due morti sono con la bocca e te lascio E Marco te dai soldi, te il giuro Adesso voglio Ma questo è frega Matto Ma questo è frega Matto Qui Gioff, tira, tira Tira Cattiva, cattiva No, è così Ehm Dai tiralo come Gioffi che c'è il vero Pausa caffè No, no Gioffi Pausa caffè Eh niente soldi Gioffi Questa è questa caffè Ma no, ma basta i soldi Basta Gioffi che bello Il Gioffi si arrende